kublai yapi parlok baro nakaliang ka risendang production nge ai kublai yapi baro khoj ki kontestan ki bla simanta agane ka foto online contest competition jong ne snem ahajar kuwe pala penyai cara channel jong ni ka risendang production yang ai kublai kerapang yapi baro khoj ki nong simanta nadu ki narit khamtamo ki prolog samla kanthi batsandrang bat kirongba rapidan ni yang subhai ki saganeka show kabani la penyai injuru nga ai kublai kerpang rona banta ki kontestan ki bangim la suban pediang mo ya la pala dia kare kupor kabani labu ni bu laispa laiku laingut ki kontestan hagane kanti hajing siang ikwa hi ban ailat ya phi ban simbantai ya kaneka photo contest competition Henry namar bagani kade kiting sedang penengkong jengi kum kaneka show kejai show de ngidon kiting duna sibun Henry ni patla ban arrange hakata kom ke ba be berhenti de pisu ba ban ya bani hakane kanti ke pamitang ni dia swatang lai spotlight lai ngut ki nong yakun lani ki contestan nomor banong hakane ka show ka jongi de kermen bagini ki lai spotlight lai ngut kermen bagindang don kapor banyak share yang paralog ki jongpi namar ba nakaliang ka production house jungi ka recent production ngin bisar tang lengba ki views bat ki like ki jongpi tang lengba ki views bat ki like ki jongpi kita ki babun ki views bat ki like kita ki long ki nonjok de kermen ba pindang don kapor ngin dang ailat jongpi hadu khatra dari puno bombar arah jarak kuwe Sua jong tak prabaje janmit PM prabaje janmit pidang la ban share perlo jong pi haga khatrat sua khatra tarik jong nombar arajar kuwe sua prabaje janmit kemut ba prabaje janmit saneng kemut ba ngin sange no bat prabaje saneng kemut ngin nyeu no yaki views bat ki like ki jong pi baro khoj ki ba baro like spa like ngut ki contestan baru laispa lai pu laingut ki kontestan kemud bangin bisar lut ya kitu ki view berkilat ki jongpi badru nginsa penbena ya result ke jongpi haka arfo tarik November hajar akue ngin penbena ya result ke jongpi ginong job kumbangila ong bangin sa penbena haka arfo tarik November hajar akue kabaderu kan bisnis janjong de November kumjuru kumba pilatip akan cukup postar ngil ai di first prize kinyo gibawan banengkong kinyo hajar tengka lembat sertifikat bat momento baar khatsan spa sertifikat bat momento balai shejar sertifikat bat momento dan akal yang jengi ka recent production ikut boket yang baru di kontestan nang ne sekmat pidang dan kapor ban share ban yaki parlok ki jongpi de kermen ba pinlong kinong job lomba ka jing share jing lagi jongpi nama kene kalong ka platform mo ban peni ya kata kasap ke jongpi ka ba kiwe ki sutenat ya kedur ke jongpi kene kalau ke jing sedang ke nak kalian jengi didon ke jing duna nentai insim bahaban map yang ni ladang idon hang nentai ke jing bakla ke jengi nama ba pun bakal ong na basdang kene ka digasim ke menengkong bangi niat yang kene ka jaj program dikum juru nga siapan penmap na benda gitu di perlok no di kontestan kiba ngimla siban priang kiba asen hadin jong gatu ke bangala ong yapi devin siba penmap yang ngin dang ya kendu kum kini kijat program dan nesakman lada mapikit perlok di tersian yang kemud bangi yok mensim ngin dang ailat ru ngin dang pelong ru kum kini kijat program hakawi pat kapal kublai sibun Tim Slam Resendang Production kublai syejarngo kublai sibun